The government has enacted many laws and is strengthening the criminal justice system to more effectively deal with gender-based violence. Effective laws and more policing will not be enough on their own. We need all of society to work together to effectively deal with gender-based violence. Umongameli Cyril Ramaphosa uhlaba ikhwelo lokuba kuphele nya ukuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana. UNthabiseng Mosia nolixhoba lokuxhatshazwa ngulowo ebengumyeni wakhe uthi akasenathemba kwinkqubo yezobulungisa yeli. Oonyana bakhe ababini uLisirho noKoketso kutyholwa ngokuba babulewe nguyise wabo uDanny Boy Khumalo kwiinyanga ezimbini ezigqithileyo. Nangona lo mrhanelwa eseluvalelweni, uNthabiseng uthi usathunyelwa imiyalezo kwaWhatsApp ngulo mrhanelwa. Akaiketsa baby and wa itse re go dula ka go rata mkhatsaka ntwe ke ditseng wa itse re wa ikeditse mkhatsaka wena fela o itse. Xa kutsalelwa umnxeba le nombolo kuphendula umntu othi ungulo mrhanelwa kwaye ukwintolongo yaseRhosi Mampuru. Ukokaya butuaka ha bua le nna ka voice uthi qho endithumela le miyalezo ndiyoyika kuba ndiye ndingayazi nokuba ungaphandle na. Xa engaphakathi uyifumene njani i-cellphone? Kunzima nokuzilela abantwana bam, ndinoloyiko. Urhulumente akenzi ngokwaneleyo. okare ukontle. loWasetyhini uthi kunzima ukwamkela ukuba abantwana bakhe abasekho kwaye kusafuneka ajongane nomenzi wobubi. Ntsho hayi nrobatsi because ke alwala thata. Uthi iniphethe kabuhlungu le meko ndikuyo, ndiyagula, ndiye kwagqirha ndaxelelwa ukuba ndinoxinzelelo lwasengqondweni. Ke stata gape ke simolla ko fatshe. Ingcali zithi ukutshutshiswa kwabenzi bobubi ayisosiqinisekiso sokuba amaxhoba aza kufumana uxolo. Criminal prosecution is actually a false promise to women because prosecution doesn't deter the abuser from making contact with the victim. It doesn't stop the abuse. These women still live in fear because the threat is not extinguished. So even though these perpetrators are incarcerated, they continue to threaten the women. Government's really got to focus not just on incarcerating the perpetrator, but on offering these victims healing support. Ukanti isebe lezoluleko lithi liqhuba uphando malunga nokuba lo mrhanelwa uyifumene njani i-cellphone esentolongweni.